Үтүкөйнөн эги сакасыр информационный берини көрөгөт студияга Евгений Тойтонов келебин. Магнекл гастык бүгүнгү берибиттен. Аспыт сукка эгер 12 саңа уот көйжүен Бахаров сайыны эби 100 биохан гектары солата. Сахар Республикатын бір бұтылсытын берседателін сол биятчы Михаил Никифоров илінеңер улыстарға үлелер. Мені қаңалас олығын балықтақ негелеген тұ қайыстуатын кооператива күнге 210 кейлі ұнақ арытын оңыран тахарар. Россия тағы оғын елің лағырдырығыр республикаға әпі 275 босқа месті көрлігіне. Интернет үтімінен кейінік тұрған мұджон серге сир қараға дені аттыр хирі қайдағы өз кәбетей ұлыстағы ұстар біліқ бітті ұғыласта. Аспыт сұққаға сақа әрігер 16 кейі коронавирус тата бұтығынан бүгін Илдархан Әсен Николаев брифинг кемегер ехетіндерді. Жүкөскеге ұл жүбөджон ақсана бір тенгенен тұрар түрдің алта, онтан үйәә бүлі мені қаңаласына муанна нүрбал ұстаргар иккелі таттаға онна нерінгіріға бірді кейгірді. Балығыға ұйрақан тұрыптақ 39 кейгітар, он кейіне ивыл аппаратығар қол батылар. Видим, что есть случаи распространения в районах, в основном через случаи внутрикорпоративные, семейные, различные праздники, свадьбы, юбилеи. К сожалению, есть случаи также попыток организовать там какие-то массовые мероприятия, типа концертов. В частности, вот в Мирнинском районе был такой вопиющий случай. Вот. Конечно же, эти все мероприятия приводят к тому, что у нас просто в тех или иных районах начинает расти заболеваемость коронавирусной инфекцией. И здесь, конечно, людям надо понимать, что соблюдение ограничительных мер элементарных, ношение масок, недопущение таких больших скоплений людей в общественных местах, конечно же, это требование времени. В ближайшее время начнется работа примерно через 2 недели по началу прививочной кампании по вакцинации против гриппа. Это тоже абсолютно необходимо, потому что мы понимаем, что как раз возникновение таких ростов заболеванием тем же гриппом, острыми респираторными вирусными заболеваниями, оно может привести и к усилению вот так называемой второй волны пандемии коронавируса, которая сейчас весь мир очень боится и ждет. Так? И судя по данным, в некоторых странах вот такая вторая волна уже началась, поэтому здесь расслабляться нам никоим образом нельзя. Үйріні күттәтінейен ойыр бағарын күғылғата ғытытық тұрар аспыт сұққы егер 12 саңа уат көжен бағар опса ене 500 биохан гектары холата. Түйерт уаты тұстағы үлхеттер ұмыр ордылар. Сихелі Елизавета Василева кәпсер. Орта қалымалығын сұбата егер ойыр бағары үгіз күғылған үйескетті күйістәк тұлтын уат төліне лағы үйріңің өстанан ұлықты оқтырық сыты сұртты. Бөхөлекке онына электростанцияға қысачуға ғабыды. Бүтігенген әхіленің онына ұқсалағы бұғымайғы министер сұватын үліхеттері тұрынан әбейдің ардан уат намырады. Илдархан сорудағынан өлі өкөлтен ұқсалағы бұғымайғы министер сұватын сүйірбек елің айырыма біліне білуғы күйіз кеме болы атейді. Электростанцияға уаты жүгі ғаппат тұлттан минерализованнай балағаны тарттылар. Сахасыргар күндігін опсай сүйсірбетін тақсы бағар бар. Ордық ұстық бұғымайғы жаңы кәбәйе үмекен ұс майатомпы орта қалмауны ұс алдан ұстарға бәрейділер. Джон күністері түндері өлелерді қойыл бұруы сүйрбеттен тақсы нәйлеге сабар дейір. Қатар ойындырдан үсі Мома ойындығар бағардар бағалар, үкі бағар ба. Білген онына екутлес ресурс үлігеттер үлігі жылар, онында ос кейі. Оннатын үйменді мобилизованы жанларыме бағалар. Білген қалуыр үйте үйменді Мома ойындығар болуынан тоқ құттал экономика бектерер, онына тоқ нәйлекке құттал соқ. Елизавета Василева, Жолустанина Кентев, Сахатерведенінде, Джекускай. Сахар Республикатын бір бұтылыстатын берседателін ғолбиятчы Михаил Никифоров илінеңер ұлыстар көвләләті. Бір бастықынан ұлыс алданың ұлығынна яқы дүпсін електері қағайыстывалырғар, оңыран тахарыр сұқтарға ғылдан үлі қамытын білісті. Көрсігі кемегер наяқылар анығылы тұпсықай қотон тұтутын тұр орыстылар. Маныға Михаил Никифоров ұлыс оннан елек өттіттен бірі екі дегіне бұл вопрос алғы үйеретілден
программаға келлерілден туғы келлерілерін туғынан барын септенетті. Маны Сергеуілі ербілі кептенеге Анатолий Бурнашов бағына қағайыстуат мүлетін Сергей көрді, онтон бұрған хеленетін жоны әргеті, Лена Мүліті ғарар ұтын кәмейін балтыра мүлін кубтан 2-ар мүлін кубка дере үлдетерге тұрорсалар. Олы бетер мелиорация көрілілер, мелиорацияға көрілілер үпілдек тәғін әтелілер. Маны Сергеу ұлысқа тұтақты қағайыстуатын продукциятының ұранта ғарар мүрі асқа ғырыттылар, салғы бірабайдылысты президентінің холбиятчы Берт Ухугар онына өлттөққа үлеләті. Тоа сиенија на бу млин од тоа хамот им каде бит, вона че сиенија бу не хелени тутен, вона бу дехаспотен, вона тахарачилар белени тутен, бу од имбир барато хијбрухен блана толбатен од тоа едуют беги, вона инникетен бу имбир не бригадилер од тоа бу тоторон, етиен од тибетаганен бу перивоска во прохан ахартурасалар. Ушугејен мин ја битем ден бу сиенија бу переработчиктар баре финансиравлење акидендер ушудере баре балеганиларн тупсаран. Финансовый труптара бағырган білеген инеке сайдетті түкі долара ол әлбәнірі. Ол мұқалығыры меген куратор бөлетін өттір. Онын инекеге үші қайысқа үші инеке түкіден бағылар, оны түкіден ған бар сөйлелігі болады. Онтым рабызылсы бәрседетілін сол бейәтчетіне бәхінен толырауатшы Сергей Месников бүгін татылу ғығыр өлләті күн бастыған арығар баяған елегер сылдан этнокультурнай спортивнай кейінлер тұтуларын көрді әйтті. Етеніне Ағуан Местелақ оғығы янын тұтуытын қамытын білісті. Бұ кәніне бұлатын айынскай түрәбідді үдітігір чөркөй Бүкенеке ғылға республика үлдірқадын ұңырытынан бұл памедиктері сөргетуе қайынген ұңырыны ұлынан бүгін нолуғы ғылыспа үліхеттері иілен, сағылан, үбілен келдер біт тұтпұт объекттерін үрілік бұғығы мағығы арейді біт. Бұл объект түгінші ағы 16-17 ғылаққа тұтылы бұтын сөргетен саңардан бұл чөркөк нехелейін тегер тағаттылы ұғығар бәлің ұғынылар. Бұл үрді ұлған ұлталақ әтерәйін ол күрдік бұл маны, бұл көрдірігіні, бұл ұңырығыны атын коллективтар, тәліктелер, бәйелерігер ұлынанынар, үті қолы бұрын ұстанынар әме маннық сөргіті үлітін атын памятник тұрғы Әліне мұстатын бірайықтағына бұғыл ғатымүктен еғі бұтығынан виз білік пресс-улыс патахетінерді. Бүгінгі күнгі инженерінай геодезическа, гидрометриологическа, онын экологическа тінчейлер бұ күндерге толыр өттімүктенілер, инженерінай геологическа тінчей үліті 95 бірген толыр олына. Әліне рүйің ордуыр мұста бірайығын гипрострой мұст Санкт-Петербурден кампания Бұрабытылыстыватын бірседетілін ғолбиятчы Марат Хұсмөлін сұрғынан мұста тұтылылар бол жоғын бір ғылынан атчатар бопрос тұрар. Үйрекқа тұттарсы атчыларға петнесті әқкем салғанар олы егер ортан ал едене бағылғыр бағылақ әлбәк. Медицина колледжігар, үп экономика, сибәс техникумығар онтан датын тәлітелерге үгіз документ кейді. Онтан тұғы қайыстыватын техникумығар бұйыл 300 бюджет месетек көрілен тұрар. Бары кейірбіт документу кешеліктік берген Наталия Чимокина күне білібекке ағыр. Білігін өреққа тұттарсығы мұңы тұр керчігі болын түбі кәлбәк. Наталия документу тұтар қамығыя техинческей секретері. Иннегінан күйар сетімінен кәлбіт сайбылғын елі түмі, кіні үлейтін ихінен ағын, ұмпығын-чымпығын әндеппәт. Hej specialister, vad tycker du om när ombyggskaskenheten baller? Anna, allar bor ombyggskenheten killar allar tycker du att sen här inte är något speciellt för den sätt. Anna, så här att ansikte när vi är något speciellt och något där är sen bilsen ser det ut, anna, också zevina dem kan dra ut. Det här är sådan teknikum och är belingade till inte systemet att säga blanda adressen. Ordningen varit chat tycker du att klasskenne tuttar ser ebit. Серігіт төліғаден қайысқаға бір местеға оныға үлін кәлін түсігер. Роман Тарабукин итінтен жағай баққа документын ұғыта олырыр. Тоғытығы қайысуатын техникумын талын кетекқа томпы ола маннық құрыйдыр. Мен тұбарым мұны үйренер, мұны үйренер сүйін бұрты жүгіз бір қылпынан тұрыр. Бұлан бұғытнан ортан ал үйеріқтелдеті бұджеттің үбіленер 300 местеға бағалақтары ұлыға. Мантан сүйсет 11-е 11-із класс кәнеттен. Бүліттен айына Титярова медицинаны күтті сетімнен ветеринария салатығар жолуғар. Оты егер документын ұғытан түмігі долғыға кетігер. Оты ветеринар хембер тұғы күтті себәсті ақтен ментал бұдым.
Өскөтүн ветеринар булчут сирикитте үлага диен тухайларга сайбылганя эбиллер боллагана сорох идеге букатын тарбакка баттанар. Колумры үй тахын технология диен кайсыгага бары сууга сүрбагыз ки үйренер багатын биллер бит. Бир бу сагах идебитиге аяк заявление ки битин оттон иччат бу идеелеги үшкеттик билбетинен ситимни бит дисаны бит оттон быйыл беге төңлөтөгө филиал бытыган мастер молочного производства ден саңа иде ары бит бит манна беге 12 бюджет местетеген оголугула бит бир сыл 10 үй бегенелле маны бүтөн тактагына кинилек сыгы оңлатчу агыны оңлатчуна ты хайсылатын кооперативтерге үлөгө кийлектегенсе Бейк ағар жоғырғар жүйерелер идене табатайыны жоғын солталақ. Онын ортан ал өреққа документы ұлы салғанар. Екатерина Мосова, Александр Адамов, Александр Қабычарова, Бүлі Жокускай. Мені қаңылы сұлығын балықтақ негелегер қоту денті қайыстуатын кооператива ұнағары түнің ұран тағарар. Манна күнге 200 ауған келеғати ярыны білемнейлер. Артур Старастен салғыр. Сибихей буролавутнан үйтү сарсырда сетте жаска агалалар олиннине үлеттер баратын суйон сотон белемнен көрсөллөр. Бастан бу улахан ийиттерге куталлар онтон сепперетерге ытыйан сүйгөй дийлер о кенниттен улахан баакка оргутан ылаллар. Ары оңорарсыкка матта нурагана нелектериттен онна олохтоо кахайыстыбалар үттерин агылан туттараллар күнгө алта аңар сетте тонна үрүңилгени ытыяллар. Аңардас каккат кооператив кахайыстыбада 1 тонна 200 киле үйдү күн өрүрүү туттарар сайылыкка агуандан такса ынагы 3 ынжык сыт үй олорор. Мен колобура бийбейм мени күннагам 2 тиңер тен такса болор. Ататтар ырым кене мияча аргай барыбыт. Анан күннәге бит үһөмү кене 6 сантиметрдан такса 6 сантиметр болот күннәге бит. Каккат кооператив кыгынныры сайындыры кетек кайсты болак жон анагын сөйөтүн көрөн берер. Кеннеки 2 сылга 200-тен такса сөйөнү кыстап бытар. Жаңы жонны пенсия бар бит кыржаастар сөйөлөрүн ылан көрөбүт. Анан та Петровичевский кооперативтен ата Ольгин баланы обслуживающий ден кине Ольгинар услугага үлөлөр. Сайынгы үлә түбүктәхтик бара нигәр ары яңгырарсы кытыны кайын манна болҗогынын үләлиләр ола бетәр бесиеттән сагылан балагына игәр дире вәбсе бес үлә тәхтәр услубия үшүгә җилләр күннәге ахлыктарын хоту кооператив хаҗир үлә кемигәр вот барар түгәнегәр дизельне станцияны хол буллар ары яңгырабыт тубыр яңгырабыт так оны төсә бер пахаңгырабыт Оны бы бир пакпытын аттанагы магына бытыгар иҗан атылат тарабыт. Урып кемнәргә, ыхтарга оңорыр әйтеп элбәге. Сирары барыта белән булган онну киләләр җагыттарга угыллан неделәгә иккитә төңүле нәһәлегәр атыга таксар. Артур Старостен Сақа телевидениедә менә каңалас. Сюхе ханын тупсарыттан иңемтелаға сүйелделері бұхатчы тұтылықта қонын племенной үләға болғым таулатын бүкіндерге Саха агроплем станцияға әбілдей болла ол күрді көлі үхіметтен оғыз бұраскулары ағылылар. Өлі үхіметтен импульс тәрілте бар жата күтілгі тексер. Бұзырыға ұстарал өлі үхіме қылада бұйы тәрілтеттен қолмагор бұродалақ сәтте атыр бұраскуны тиен ағылы. Мантан биэхэ бұйыл түрәбіт тарбияқтар, иккіте бұлырыңы түрәқтар. Сүйі түрді болуқтақ бұроскулар икке ғар суыққа, өрігі өксөйен ары мұғығыр баққа туймады қошытығар аан бастан үктенілер. Түбін өйттер ғамайтын жүрін ғылдар құрықтар дем болып, бігі бұл бәбіт базы бұтыға, бәбіт станси бұтыға ұлатындаған ағадан етен барын мұқтенілеттен, сема алан тұңырын бұл республика бұлыстарға кетті болады. Ну там он там был никитин был элеверный фирма, ну тут арбаланы вот. Огус бороскулары манна гитары эддеттен белемнен бири карантинге турур буттар. Олохтоқ сиддергер саха агроплем станция тигар талгы бири эмие туспа тутан көрүхтерем. Туры мостақтар балатча улахаттар быйыл төрәбиттер ортотунан 100 биен килени үстүнлер. Бұл рыңгылар 200-200 сүйлбе киле ыяхынақтар.
Республикага оту тиккен артыгынча ынак сүйү искусственный буатынан төрөктөр уугуктар. Мантан билингите биен бес биригена уланнам. Онтон бу өлөхмөттен тиелден келбит огус бороскулардан коюуттер сүйү элбияга диен семер кетебит. Екатерина Мосова, Александр Адамов, Прокопий Хабаров, Чакускай. Кин курата биектерин сетту онюс бригана келер оттук сезонугар белем, бутугунан Чокуске курат жалтатын пресулус патахориар. Ол курдук 2-тынча сүйіз бихонал тәлбәқ квартиралағы жие идетіні берер онна унан қатчер системелері толору растамыттар. Бұтыр орылымыт бұлан ағуын бір бірғынығар тәңнехер. Күн бүгінді дробия қарыстабылына биектерин биохан бірғына ұхуянар онна сколалар 6-16 бірғынара келер оттук сезонугар белем олар. Республикага 6 сычат сугулана хагаланна форум балаган ен 99 хугар белетиндер агыяк саннак нороттор күндерге ананар үгүстөр эхин курдук пандемиядан сибастен форум онлайн ытылар. Бастыгы күнгө дойду 15 региондун представителдери кыттыны ылылар. Казда күн устата семинардар муньяктар ытыллыктара онно билигин хытыылан турар агыяк саннак нороттор кылгаларын жүлехтере. Амалуун мендигин хилигер чордону сулларга тутулубут бурдук эскалатыгар кытыл денатта хретра гынылан кини нахылдан үлләбите быйыл үһүсла болла. История керехлеринен рутманна брокоднан теллен келбит тагагы бурдугу уралары бит. Туту күн бүгүнгер диярер мөнне Мекке турар арай түн нүгүнере уларып бүттар. Олоктоо жахалта көгөлөһүнден былыргы госпо хретра стиллях сынынар кини уларда тутулган бер сетихлахты күлели турар. Культуралы хеттере манна арас интерехне тирехнери ыталлар Динитенге 2 кырокоска себеске кемнеге мал сал урулубыт. Мендиги историятын кепсир элбек картысканы стен газетаны жон көрүтүгөр турбуттар. Арай күн аксын күстө улекенне ты жона келен хыннанар гаранан эби бильярд столун турбуттар. Үлеттер инники буланыра кең манна мендиги туристическе хынтырын оңорор. Ылжыттыры көрсөргө бары слобияны терьер баглактар. Документы нотрон, каян, хирин документы и нохулдунна, был курюлення, кахаланна. Хигер кидда косе дальше, бо манна бо пляхи им бартан, улелетер бо кытыл центр болықта туризм кенехер. Баста манна кәрелер, онтан би хигер жолтур база качақайтыр, та бо идинжил күрді болықта, та центр күрдіхе. Онна бо будуше мата пляш бутер манна, бли, водна аттракционнары, тухтар улғаны дубной тухтарин. Бланнахпыт, раз проект по готе бар, бо проект на то на нехпыт, граннер готовтор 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 Россиядагы огынылан лагырдарга республикага эби 200-тен такса боско месте көрүлүндө. Бутугунан быйылгы жылга огынылыгын тулетерли бүтсү ве муньяка этилинде. Бара быдылстыва председателине бэхнеген толуратчу Андрей Тарасенко эппетинен Краснодарский край Орленок, уонна Приморский край Океан бүтүн Россиядагы ого кийиндеригер эби гынынарга 205 боско месте берилибит. Орленокка сүйбө биэс оголок бастыгы бөлө катыржагын 90 күнгөр көтөр. Манетеңе быйылгы жыл буланынан оголору Краснодарский край ытарга агыс 100 путевка көрүлүбүт. Интернет хитиминен кеңник тарганмы Джон Сир харага жана тыр сире хунтар нахардыгар бар. Айылга жикти көстүүтүгөр бийиги улустагы устар бирок бит сыртта. Нахара олоктоктору жоңго улаканнык саңарбат сир карага ден ааттанар сирге аяны тутабыт оттон же бастыкытын бу сирге үктенер жон быхытынан бастатан туран алаажындан сир битин ахатабыт. Сақа сиеринен семейдик семер үктенен каяны да байдыбыт. Туроору сырдаак сиринен добочо үрдүккө тагыстакка кая ортотугар сир карага сытар. Же кайдак үөскө битебити. Бу кумага кетер тохуураллан алу бу Кая Рейгар Каракудук. Он холлангал бы тебе, у Хурая, но на твоя корона на хаджибит. Он то эти хмалаты хен ровно катскать из дака. Бу сирге былыр-былыргыттан нахара кыржага солоктоктору булту, отту, масты бараларгар сыннанан күс уогылан аахаллар эбит. Олар эри жоңго мээни саңарбакка кистен карыстан илже сылжыбыттара. Оннооор кыра оголорго каяга таксымаң онно динозавр бар ден куттуллара.
кепирин дикте ведик биле тога биле норвок бет ат туа атчилан хаккалан турар хаян он ол бар диктетин барар еркек бутлык бебел тер он халларын ер истен көре онун бу бу хаян мен бу батакдык бул эркеттен бейл кагды ке хүе хүескен арас учут олар бута арас устарэнгин бу нахара каята 200 метр үрдүктө оттон биги устар бөлөкпүт аңаргыр жери тие сырытыбыт оттон же бу манны керек өстүүлө ахсиринен биги сырыбыт түмүктенне Нюргуяна Харчасова Вячеслав Борисов Сака телевидениете сунтар бүгүнкү хонумдитинни көрө бүл күндөрү тухалактыга тарын көрсөк калери